remember a life that was as rich in experience as it was rich in meaning. Owayengumbhexeshi wepalamente ugqirha Chinwala unconywa njengomhlahlandlela owanikela ubomi bakhe kwi-ANC nakubembo Mzantsi Afrika. If we had more money available to buy diesel for open cycle gas turbines, the stages of load shedding would have been reduced. Amagosa ebhodi nabalawuli abaphezulu e-Eskom baxelele ikomiti yepalamente ejongene nenkcitho-mali isikopha ukuba abakwazi ukubeka usuku oza kuphela ngalo ucimicimi. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yeendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel eka-DTT yi ta ku hexela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho ke zithole ngesiZulu, NgesiXhosa, Limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, ka Sepedi, ka Sesotho, nga Tshivenda, Lesotho, Lesindebele. Rilevana ka SABC shimaka mutingati u itela u vadisela mafhungo ka lwambo lwa damuni. Amahora angama-24 nsuku zonke, khumbula futhi ngolimi lwakho. Inkosi Mazole, isicaka sivumile. Sinamkele nani babukeli bethu kwijelo le-DTT. Singaphosisanga amaseko, masikhawulezwe warhuqa. Namhlanje bekubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yaseburhulumenteni yongasekho ugqirha Chinwala kwiholo lesixeko saseRhawutini. Umongameli Cyril Ramaphosa besisithethe esiphambili kule nkonzo yesikhumbuzo. Abakhe bangogxa bakhe eburhulumenteni bamchaze njengeqela lomzabalazo ebelizinikele kakhulu kumsebenzi walo ekrelekrele kwaye engafihli makhuba kulinywa. Baphume ngobuninzi abazili abaquka amalungu eqela elilawulayo le-ANC abebefudula beseburhulumenteni phantsi kolawulo lomongameli wokuqala weli wentando yesininzi uba uNelson Mandela kunye nosapho lomfikazi. Ugqirha Chinwala wayengusomlomo wokuqala wepalamente yorhulumente wentando yesininzi. Izithethi zimtyibele ngendima ayidlalayo kumzabalazo weli lizwe ekrelekrele kwaye ezimisele kumsebenzi wakhe. Comrade Frini was a very organized person, very meticulous about what is done, how you plan ahead. The ascendance of Dr. Chinwala as she walked across the floor to take up her seat as founding Speaker of the National Assembly of that day, it had the amazing calming effect on the millions of our people. Umongameli Cyril Ramaphosa nowenza intetho ephambili kule nkonzo yesikhumbuzo uthi ugqirha Chinwala unikele ngobomi bakhe bonke ekuphuculeni inkqubo yedemokhrasi kweli, uphuhliso loluntu ekwalitshantliziyo lamalungelo amanina. We remember a life that was as rich in experience as it was rich in meaning. Comrade Chinwala played many parts, and many of those have been so eloquently explained here this morning. Ugqirha Chinwala ulandulele eli esekhayeni lakhe ngomhla we-12 kule imiyo eneminyaka engama-90 emva kokuba ibehlaselwe sisifo sokuficala kwiiveki ezimbini phambi kokuba sweleke. Umzimba wakhe uye watshiswa kwiintsuku ezimbini emva kokusweleka kwakhe kwinkonzo yabucala ngokweminqweno yosapho. Wathulelwe umnqwazi ngokuba litshantliziyo lamalungelo oluntu nokuphuhliswa kwabasetyhini. Kwiindaba ze-SABC ndinguNobathembu Zantsi. Inkampani enkingisha umbane i-Eskom ixelele ikomiti yepalamente elawula inkcitho-mali karhulumente isikopha ukuba ayikwazi ukubeka usuku eyakuphela ngalo ucimicimi wombane. Nangona kunjalo i-Eskom ithi izicwangciso zale nkampani zeminyaka emibini kukuzama ukufumana izisombululo zombane ziyokongeza umbane nge-70% engaphelanga uMatshi ka-2025. Ibhodi kunye nabaphathi be-Eskom bebeyokunika ingxelo phambi kwale komiti ngezicwangciso zabo zokuphelisa le ntsindabadala yocimicimi wombane. Le ntlanganiso ibanjwe ngexesha u-Eskom emisele isigaba sesithathu nesesine sikacimicimi wombane. Eli qumrhu lijongene nemibuzo enzima kufunwa lichaze usuku ekwakuphela ngalo lo cimicimi wombane. Amanye amalungu esithi mayichazwe njengentlekele kazwelonke le meko.
Does ESCOM not consider what is happening as a disaster, as a calamity? U-Eskom uthi nakuba engakwazi ukunika usuku ekwakupheliswa ngalo lo cimicimi, kukho izinto ezincomekayo ezizayo. Ibhodi ithi ukuphela kukaMarch kulonyaka baza kube sele bongezelele umyinge wama-60 ekhulwini ombane. Ze ekupheleni koMarch wonyaka ozayo ibe ngumyinge wama-65 ekhulwini. Esona sigaba sokugqibela esikhulu sakuphunyezwa ngonyaka ka-2025. There were a lot of constraints outside of ESCOM's control, be it in the regulatory framework, be it in the legislative environments where certain enablers needed to be put in place outside of the purview of ESCOM's reach. Dinglulama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Uza kuthunyelwa eParlamente njengelungu leParlamente usekela mongameli we-ANC umnumzana Paul Mashatile, nto leyo enokukhokelela ekubeni abe ngusekela mongameli weli. Kukho amarhe athi endiyo ukuba usekela mongameli okhoyo kwizakhiwo zomdibaniso umnumzana David Mabuza uza kulahla esikhundleni. uPaul Mashatile ulibangise ePitoli komkhulu bukahulumeni. Isigungu esiphezulu seqembu elibusayo phecelezi iTop 7 isivumelene ukuthi iphini likamongameli weqembu Mashatile makabuyele kuhulumeni aphinde abe yilungu lesishayamathetho kazwelonke. Esifundazwe iGauteng isihlele kabusha uhlolayo labantu akumele beye eParlamente bambeka phezulu uPaul Mashatile njengephini likamongameli weqembu ukuthi abe yilungu lesishayamathetho kazwelonke. As the leader of the ANC and branches of the ANC have affirmed him to be the deputy president. Remember, when he was treasurer, he was full-time in the Little House, so they have to be pulled back from Parliament for him, because he was a member of Parliament. We had to pull him back from Parliament to be full-time as the TG of the ANC. Now that he's no longer in a full-time position, we're just rectifying that and taking him back to Parliament. Lo ayiphini likamongameli we-ANC uDavid Mabuza wagqemeka udume lengozi enqungqutheleni yokukhetha ubuholi ngozibandlela lapho ahluleka khona ukubuya njengephini likamongameli. Manje ikusasa lakhe limfilipi. Kubukeka ngathi uPaul Mashatile uzosithatha isikhundla sakhe kuhulumeni njengephini likamongameli waseNingizimu Afrika. Ngingosamkele Maseko ngibingela izindaba ze-SABC eGoli. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqr Blade Nzimande uthi isebe lakhe sele likulungele ukuqalisa nezifundo kulonyaka ka-2023. uGqr Nzimande benenkomfa nonondaba ngalemva kwemini nalapho wavakalise ukuba icandelo leedyunivesithi zikawonke-wonke lizawukwazi ukuthabatha abafundi abaselungelweni lokungena edyunivesithi. Ukwaqinisekisile ukuba bonke abafundi asele bethathiwe yi-NSFAS baza kuvunyelwa ukuba babhalise. Nguphansi phezulu abafundi baqhabashile mbombozone zeli befuna indawo kumaziko emfundo ephakamileyo. Umyinge ka-26.7% wabafundi ebebebhala imviwo zematriki kunyaka ophelileyo bafumene i-bachelors kwaye baselungelweni lokungena bengqawuza edyunivesithi. Overall total enrollments within the public university sector for the 2023 academic year is projected to provide 1,112,439 spaces. That is an additional 41,545 spaces. Kukho yiko ke lokuba uninzi lwedyunivesithi soze likwazi ukubathatha bonke abafundi ngenxa yomthamo. In this regard, we also urge students to also consider the TVET colleges as an option, but not as the last option. Luyakhula ke uxinzelelo nakwingxowa-mali yabafundi NSFAS. In the interim, NSFAS has agreed with all our institutions to allow all the confirmed NSFAS-funded students to register for the 2023 academic year. Ubhaliso lwabafundi kwiidyunivesithi zeli kulindeleke ukuba luqosheliswe ngomhla wama-20 kuFebruwari. Abafundi abangafumenanga ndawo babongoziwe ukuba baye kwi-TVET colleges. Kwalapha ezindabeni abahlali baseKomani baqinisa uxinzelelo kumasipala iNoch Mgijima ngenxa yengxaki ezingenaziphelo zombane kulo masipala. Kodwa masithume umntwana evenkileni buqala.
Wamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yaseburhulumenteni ongasekho ugqirha Chinwala kwiholo lesixeko saseRhawutini namhlanje. Ababengogxa bakhe eburhulumenteni bamchaze njengegqala lomzabalazo ebelizinikele kakhulu kumsebenzi walo ephambili kwidabi lamalungelo abasetyhini. Ukucima kombane ixesha elide kwidolophu yakuKomani eMpuma Koloni kukhokhelele ekubeni abahlali bagqibe kwelokuba bazimise ngci izinto kule dolophu. Abahlali bathi oku kucima kombane akunanto yakwenza nenkqubo ka-Eskom yokukhawula umbane, koko ibangelwa kungakhathali nokungalungiswa kweziseko ezingundoqo zokubonelela ngombane kulo masipala. Abahlali kumasipala iEnoch Mgijima bathi akukho mdla koosopolitiki ukuba basombulule imiba yokuhanjiswa kwenkonzo kulo mmandla. Kutsha nje i-ANC ephondweni iye yazibophelela ukungenelela kulo masipala. Kodwa bona abahlali bafuna ungenelelo lukarhulumente kazwelonke nanjengoko bephelelwe lithemba. Electricity is most of the time it's off. It will come on like for 5 minutes. 1, 2, 3, it's off again. Now i-option ngaphandle ngoValley Town because sizamile uku-engage kunye nabo ngandlela zonke. Sizama uthetha into ethi makulungiswe ngohlobo oluthile, but ke ngoku kubonakala ingathi abafuni ukwenza njalo. Sixakiwe sonele ngoku. Umbane, indlela, intoni, iKomani ayiseyiyo iKomani. Ukungabikho kombane kukwachaphazeleni nokuhanjiswa kwenkonzo zempilo. Ukulandela kwengxelo zokumoshakala kwentambo zombane kwingingqi yaseKomani, isibhedlele iFrontier Hospital siye sanako nakuba affected zingxelo zokumka kombane, kodwa silisebe lezempilo eMpuma Koloni sifuna ukuqinisekisa uluntu ukuba esi sibhedlele siyasebenza kakuhle, sisebenzisa generators eziyi-6 ukuze abantu bethu bakwazi ukufumana uncedo. Ukumoshwa kweziseko zombane nokufaka kwawo ngondlela mnyama yenye yezinto eziphembelela ukuqhawuka kombane kulo mmandla. The plan that we have adopted ile city masini kuthuba siyi-implement because xa ufixa piecemeals uzawutshisa ngapha kupetshe ngapha kutshe ngapha. We need to be allowed to fix it completely. Lo masipala ubongoze uluntu ukuba bazise abanyanzela umthetho ngokubiwa kwe-cables. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kuKomani. Abaphikisa isicelo se-DA sokuba umgaqo-nkqubo ANC okuthunyelwa kwamaqabane omzabalazo kwinkonzo yoluntu ubhengezwe njengongahambisaniyo nomgaqo-seko baxoxa ngelithi eli qela lisilele ukuxoxa intweni ezihlahla ngomgaqo-seko. I-DA imangalele i-ANC kwinkundla ephakamileyo yasePitoli ifuna lo mgaqo-nkqubo ubhengezwe njengongahambisaniyo nomgaqo-seko ungekho mthethweni kananjalo. Lamagqwetha aphikisa isicelo se-DA athi lisilele eliqela ukucacisa gca kudibana phi ukusilela kwamaqumrhu karhulumente kunye nalo mgaqo-nkqubo. Athi athatyathwa amanyathelo okuthibaza ukuxhatshazwa kwenkqubo yokutyunjwa. What we are submitting is that the President's response demonstrates that the President is providing appropriate direction to ensure that public appointments are not vulnerable to abuse, regardless of what the ANC or any other party does with their policies. So the DA's contention that the President has no intention of revoking the policy is really neither here nor there. It's for the ANC to decide what it wishes to do with its internal policies. Kwingxoxo zayo i-DA ide yalebela nangengxelo yekomishoni kaJaji Zondo eyafumanisa okungancumisiyo ngalo mgaqo-nkqubo. Izigwebo ngalo mba sinkonyiwe. Kusekwe igqiza elikhethekileyo lamapolisa eliza kuphatha ngokubulawa kwepolisa iqabane lalo kunye nabantwana balo KwaZulu-Natal. Warrant Officer Roger Mavundla iqabane lakhe uKhanyisile Ntuli kunye nabantwana babo abathathu badutyulwe boselwa ngelixa bengena kwikhaya labo enzimakhwe ePort Edward ngomgqibelo ebusuku. Intombi yabo eneminyaka esi-7 isindile. Lena indawo yesigameko la iphoyisa nomndeni walo bephangalale khona besemotini beshaywa intuluntulu yenhlamvu ebiqhululwa amadoda amabili abaleke ngeenyawo. Warrant Officer uMavundla nengoduso yakhe uKhanyisile Mthuli bashone nezingane zabo eneminyaka engu-11 neneminyaka engu-17. Kusinde eyodwa eneminyaka eyisikhombisa intombazane
ongibulwa kwembeswa kuyona isibhedlela. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uvakashele umndeni wakamavundla eMargate nowakwamthule ePort Edward nomuzi wabo osePort Edward. Yombili imindeni isathukile. Uma nje bengas-fast trackela nje le incident eyenzekile izigilamkhuba bazithole bazibopha singakwazi ukuthola i-closure ukuze sazi ukuthi ubenzini mfowethu kangaka. Angena umuntu ohambe khuluma kodwa ngazi asho ukuthi khona into abantu noma abalandelayo cha bangasho. Angu-22 amaphoyisa abulewe kusukela ngoNtulikazi kuya kuMandulo wangonyaka odlule. Ujenene ucele uthi sihluke ngendlela engajwayelekile isimo nendlela umavundla abulewe ngayo nomndeni wakhe. Kodwa ukuthi ke bese beshanela nezingane zalo naso sonke isizukulwane into engavamisanga lokho ngiyakuphinda ukuthi noma bekuzoba nzima kanjani kuzofanele sitholakale lesigebengu sisichazele ukuthi kwakuyangani ukuthi iqothe imbokotho nesekelo. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eMargate. Kulindeleke ukuba kwehlise umthwalo ukutyalwa kogqirha abangaphezulu kuma-300 kwinkonzi yezempilo eNtshona Koloni. Eliphondo lamkela ugqirha abangamakrwala abafundi bezempilo nabeenkonzo zikaxakeka kwisibhedlele iTigerberg eKapa. Ngapha kwama-330 oogqirha abaqeqeshelwa umsebenzi abazotyalwa kwiindawo zaseNtshona Koloni ukuquka nasemaphandleni. Abangama-79 bazokutyalwa eTigerberg, isibhedlele sesibini ngokubanzi esiza emva kweBaragwanath. Isebe lithi iimeko zezimali kweli zinomthelela kumsebenzi omileyo wezotyando. Kuzobe into zisemagxeni kubo and futhi ne-challenges about i-budget singafuna more oogqirha esinokwazi uba sikwazi ubafumana but siyazi uba i-budget especially apha eWestern Cape apho icuthiwe about 1.2 billion for the next 3 years. Abagqirha basebatsha bathi bakulungele ukusebenza. We work with what we have, ne? So what we do is with the support groups, all the doctors together, we work together. It was a very great experience. That's why I actually decided to come back here, because you have a lot of exposure. You know, there's many regions, many departments that you get exposed to. Kuzosetyenziswana ngoqhogwano neenkonzo zikaxakeka. My dream was to be a doctor, but now I got the chance to be an IFA, and then at least it's the start, so that in the near future I will push myself to become the doctor. Thule Joga, Iindaba ze-SABC eKapa. Ngoku masicaphule izimvo zababukeli kwinqaku lethu elingokuvela kwe-Eskom ngaphambi kwekomiti yenkcitho karhulumente iScopa ePalamente. Angeke kubekho ulawulo olusulungekileyo kwa-Eskom ngoba u-Eskom ulawulwa zipolitiki. Msasi ngacasa ke weScope uyohluleka ilento yalombane kuthena akuzanye nombane wesola ke nawe ujonga into bana unosebenza na amampunga alihlaza lathola ibhodi nabameli bakwa-Eskom kwakuba bangayazi ubani inkqubo kacimicimi izawuphela nini asazoqhubeka ethwaxeka amashishini asakhasayo weli nabemi abangathathi ntweni. Ngoko ke mna ndithi mayihlakazwe le bhodi ka-Eskom narhosha irhamba. Singase lokukhulunywa ngu-Eskom izethembiso asifeze ngoba ungabikho gesi yamosha uhamba qho oko nje uyahamba. Siphethe kakubi kakhulu ngokuba usimoshela izinto. Uyakwazi uba umbane kuthiwe uzomka ngo-2 ungamki ngo-2 umke ngo-1. Eskom makaqinisekise into yokuba ucimicimi uyawuphelisa eMzantsi Afrika. Siyaxhaphazeka ngolu hlobo and ke nezidumbu zabantu bethu bayabola kwiindawo abagcinwa kuzo. Eneneni kona msasaza ayonelanga tu le nkcazelo bayinikazi mabeze nesuku ekuqiniseke ngalo into yobana uzawuphela nini lo danyacini ngoba lide lithuba noko iqhuba le nto lo shedding. Abasibili bethu lezindaba endabulisa kwemzozo lapha ekhaya ndikwamkela kaloku kwidesika yethu yeMuslim. Sikhangeleni ke yakutshanje siqale ngojonga ingxelo yemvula nomoya ngokuhlwa nje kusibekele impela nje phansi lonke namhlanje elapho nje laphaya empuma kulonxhaxha lamathuba ezamvula efikela ku-60% phofa umanga ke nomoya ubhudla ngokuqatha phanga nge-30 km phakathi kweGqeberha kuyatsho eMonti ePort St Johns eMthatha napha kumakolisuthu amazantsi ase-Free State napha kwakhona kwindawo ezikumazantsi kwakhona kwelaphondo laKwaZulu Natal. Le meko kuyaqhuba futhi ngomso xhaxhe ngawaye futhi la 60% phaya eFree State kanti ngu-8
80% phaya engqomeni futhi eThekwini, amazantsi futhi eMpumalanga naphakathi ke phaa kumazantsi ePretoria nase-Free State. Masijonge bukula mnaso kaloku isilumkiso sangokuhlwa nje sazo kaloku ezandudumo ezimandla kakhulu kwakhona phaa kweza ndawo zithanda ukuphakama kwela phondo laphaya eMpuma Koloni namazantsi kwakhona futhi KwaZulu Natal. Le meko futhi yaqhuba kwakhona ngomso sibekele impela kwakhona phaa kumazantsi eFree State nalo lonke nje elaphondo laphaya eNorthwest. Amaqondo wona obushushwa phantsi futhi ke ngokuhlwa namhlanje kupha koFreiburg nengingqi zokufuphi phaya njengase-Northwest eMahikeng kuhle kakhulu namhlanje ngo-20 otshisayo kodwa kade Kimberley ngamashumi 21 embindini eMzantsi Afrika eDiara ngo-13 kaloku kwakhona kumbindi eFree State njengaphaya koBloemfontein lilo kaloku elashumi ke elinesihlanu kanti kuphole kamandi phaya koBethlehem ngeshumi nesithandathu uJohannesburg kwakhona phaya nguye kaloku la-14 phaya eThembisa eSoweto nase-17 kanti ePretoria kuyatshisa kakhulu ngo-16 kanti eErmelo ancipha amaqondo efikela ku-13 eMpombela kuyatshisa kakhulu ngo-19 kanti utshisa impela futhi ePhalaborwa ngama-21 amaqondo obushushwa phezulu emva kwemini yangomso kwintshona yelizwe njengapha ko-Alexandra Bay phole kamandi ke futhi ngaye la-22 ibuye ke ibe inqantsini yelanga futhi ehambe kosuku phaya ngomso eSpringbok ngo-30 kanti eCalvina futhi nguye futhi la-30 kanti koFrederick noko phole kamandi ngama-29 kanti eSutherland kusekuhle futhi ngo-27 kuyatshisa mpele Worcester ngenqantsini ka-30 kanti uphole kamandi noko eKapa lodumo ngo-26 eGeorge ngama-23 efana ke phofu naphaya eGqeberha kanti phaya eMonti eMndantsane nguye la-21 kuthi phaa koMakhanda kokugqibela ngo-20 mnandi ngomthembu ndikuthanda kangaka xesha lemyoli.